Assalomu alaykum, bachako, духтарако. Парам парам. Дӯстони азиз, бозӣ карданро сар мекунем набошад. Ба Томи телефон шуд, Сони телефон кард. Салом алейкум Томи, чӣ хелте? Гуфт корот нағз чӣ гап? Корот бор соз мегуфта гап задестай. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, дар саршавии бозӣ Томи пули Сониро гум карда буд. Аз ҳамин сабаб баъзан Сони телефон карда сумҳои худашро пирсида меистад. Томи чӣ кор карданашро надониста, мошинчаашро гоҳо ба пеш, гоҳо ба қафо ҳай карда хаёл карда шитеста. Томи бисёр фикр кард ва аз мошинча фаромада ба хонаи адвокат даромадан мехост. Аммо занги телефонӣ шуд. Як одами ношинос ба шаҳри Вашингтон Беч биё гуфт. Дар назди бинои молла таксофон ҷойгир аст. Ба таксофон наздик шуда биё, ман занг мезанам, гап мезанем гуфт. Ва Томи ба раҳ даромада рафтестай. Томи ба таксофон расида омад ва Томи аз мошинчааш фаромада ба таксофон ответ дод. Вай одам гуфтестай ки карочи шумо ёрдам додагӣ корро бениҳоят ба фоидаи мо аъло дараҷанда гузашт. Гуфт аз ҳамин сабаб яктидига корча ҳай ҳамин корро иҷро кунед. Гуфт дар кӯчаҳои шаҳр Карл Пирсон пицца тақсим карда гаштодааст. То анҷом додани кораша Карл Пирсонро ёфта қатл додан дар кор буд. Карл Пирсонро куштан дар кор. Аз ҳамин сабаб Томи шошмиш карда сахт мошинчаро ҳай карда ба кофтукови Карл Пирсон даромад ва ба метро гузашт. ва дар харитача мебинем ки Карл Пирсон уже дига ҷо бирафт, дига кӯчаҳо тез бирафтааст. бениҳоят тез вазифаашро Карл Пирсон иҷро кардестай. мошинчаро сахттар ҳай кардан дар корай, то ки Карл Пирсонро қапем. мутаассифона Карл Пирсон чӣ қадар мо тез шитобем, ҳамон қадар тез аз мо гурехтестай. мо набошад ба ин раҳ мерем, аз пеши Карл Пирсон мебароем. Карл Пирсон дар вай кӯча, мо дар ин кӯча бирафтестем. ҳозир марҳамат тамошо мекунем. ва наконец-то Карл Пирсонро ёфтем. мошинаро тезтар ҳай кардан дар кор. тезтар Карл Пирсон авария шуд. аммо мегрехтагӣ буд, аммо авария шудамон. мо анакнун мошинчаро гардонда тез аз мошинча фурдоманда Карл Пирсонро мекушем. аммо Карл Пирсон гурехт. мошинро сахттар ҳай карда Карл Пирсонро дастгир кардан дар кор. тезтар Карл Пирсон шустрагӣ карда тез ҳай карда бирафт. меравем мезанем Карл Пирсонро. ва аз мошина тез фаромада истода меандозем Карл Пирсонро меандозем. Карл Пирсонро андохта киштем ва ин сипориш иҷро карда шуд ва $500 маблағ дода шуд. Томи гандане пака нағз. ана акнун ба пеши адвокат меравем. адвокат чӣ мегуфта бошад? дар айни замон Томи $1722 пул кор кардааст. ана акнун ба пеши адвокат рафтан дар кор. биё ани мошини навтарро мегирем. мошини худамоя мотораш зад. аз ҳамин сабаб мошинчаи нав бидайда инҷа медуздем. мошинчаро дуздида ҳаракатро тезтар мекунем ва ба кӯча баромада газчаро сахттар зер мекунем. ҳарди бешараф чӣ кардестай гирезар раҳ набошад. мошин ҳай карда наметонад. мошин сор мешад. падарат ба раҳмате. раҳмате. ана акнун ба хонаи адвокат омадем. мошинчаро ба ҷои ба пеш магазин мемонем. васе ки на мошинча фаромада ба назди адвокат медароем. турун чӣ ки Томи омад дар пеши адвокат меҳмон будааст. Эвери Каррингтон гуфтаги меҳмон будааст. меҳмон кати адвокат Томиро шинос кард.
پس از شناس کردن بعد ادوکت گفت که ای تومی گفت ایوریت و کارش حد گفت پرم خلاص اینها تومی کتشناس شدن و این مردک به تومی یک سپارش دارد. همین سپارش رو اجرا کردن در کار. ترس короче یک ترانسپورتنی کمپانی اندانه همین مردک سکلادش بدست. اما این مردک سکلادش دیگه کسو دستگیر کرده گرفته بازم میفرخته که بدست. از همین سبب این سکلادش خودش به گردنده گرفتنش در کار. بس ان تومی یاردم پرسید. تومی خوب مایلش گفت همشه جا به جا میکنم گفته بیرم رومد. در این زمان وای سکلاد حاضر اخرانیکو بنهایت بسیار از همین سبب سر و لباسی استاگی را پوشیده رفتن در کار. کاک به استا شده رفتن در کار. نفهمونده به قطار استریتل در اومده گرفته. آرامی همه را ویران کرده استاده. بعد درونی سکلاد در اومده ماشین هایش را کفانده اخرانیکوش را کشتن در کار. تومی مرحمت نباشد براه درو تستر رفته سر و لباس رو از مگزین رافائل گیر. تستر تومی تستر. این کار به نهایت کار مهم. خیلی که در خریطه میبینیم ما انا همین سکلادی یعنی همه آدم گفتگوار اصلا آمدیم پشتی. لیکن ما قفا میگردیم سر رازه چونکه ما سر و لباس گرفتن در کار. سکلاد انا همینجا جایگاه شدگی بوده است. میشود انا اکنون گشته و مگزین رافائل میرویم. دون دون دوف دون دون دوف دون دون دوف. کوچه ها آرام و تینج. اکنون ما با مگزین رافائل رسته آمده. با مگزین تیز در آمده سر لباس را ایواز کرده برآمد. تومی نوای با ماشین چه سار شب نباشد. اکنون تستر با سکلاد رسیده رفتن در کار. اینجا نکته کانالچه بود است. ابولی کلانچه میپرونیم. از کانالچه پروندن چی خیل مزه برای ما نگرده هم داده شد. توفه هم داده شد برای پریجو که به نهایت بلند و تیزیگری خوب. من اکنون با سکلاد رسیده میرایم. خیلی که میبینیم با سکلاد رسیده آمده موجه. من اکنون با این محلچه میداریم. محلچه در آمده ایستاده. سرازه ای پیشی در پس کلاد میداریم. پام این ماشین چه فرامده تومی تیز رفته یک آدم رو زد. 4 آدم رو زدن هلاکت دادن در کار و اخرانیکو در رو میکشوین. در به درون در اومده ماشین های این بیشرفان رو میکفونیم. تستر زن دروازه رو میکشوین. حضر اخرانیکو شدن دروازه سکن در اومده بابوچکای بنزین انداختن پریاما. 2 ماشین کفیده اینجا سرازه دوف اخرانیکو همش کشتستای ملادست تومی کش متاسفانه یک تایی دیگه ماشین میده و هم کفاندیم. اکنون کفید بیا نباشد با ماشین چند سال شد و به پیشی به خونه ادوکت رفته کار را اجرا کردن بود. خیر بچه ها دخترکا به همین بازی امروز تمام. دوستان شما اگر خواهید که ویدیوها در همین صورت دوام گیرد تکمچه لایک را زیر کنید و به دوستانتون پدلیک کنید. دوستان باز نگفته نماند به کانال ما ابونه شوید و در پس به کامنتار یا فکرهاتون نویسید.